Hola amigos, bienvenidos a mi canal. Les habla Raúl Cordero de CC Refrigeración. Aquí estamos mostrando la nevera que ya hemos reparado. Ya pasaron aproximadamente 5 días. La nevera viene a la Electric, que la habíamos mostrado, que esta nevera tiene aproximadamente más de 30 años. Esta nevera es fabricada en Venezuela. Una nevera muy vieja que usa motor R12. Se le cambió el compresor, que el compresor estaba malo, y le colocamos una parrilla externa. Al final le colocamos también el motor compresor nuevo de 1/4 y le cambiamos el capilar. La nevera quedó funcionando excelente estado.